Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Foob Hawj rov qab tau los ntsib peb txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua saum YouTube no. Hnub no kuv yuav los qhia txog rau peb cov kwv tij uas tsis tau paub siv lub macaron no. Lub no ces yog ib lub uas txiav duab zoo tshaj plaws, txiav tau duab zoo tshaj plaws thiab yooj yim tshaj plaws nws tsis nyuaj na yom. Lub no ces kuv twb qhia ntev los lawm tab sis vim rau qhov tias kuv muag kuv tshooj YouTube loj lawm yom, kuv tshooj YouTube kuv twb tau muag tawm mus lawm ces zaum no kuv rov qab los qhia rau peb cov kwv tij uas nej tsis tau paub na yom. Cov uas lub ua ntej kuv qhia siv ntawd ces nws txiav tau duab yooj yim tab sis lub zaum no ces peb mus rub hauv CH Play, peb mus nkag rau hauv tias kwm heev Play no ces peb sau tias macaron no ces nws tsis zoo lawm ne yom. Macaron lub no ne yom, nws yuav muaj cập nhật tej ntawd na, nws yuav muaj cập nhật thiab lub no ces nws nyob rau no ces nws yuav txiav tsis tau duab na yom, ib yam li ntawm no. Kuv yuav qhib na, thaum peb qhib tau mas peb yuav txiav duab na. Peb txiav duab no ces peb yuav nias rau lub no, ua ntej ntawd ces kom peb yuav ua tau no ces nej saib, peb yuav tsum muaj internet muaj zog lossis muaj internet zoo ces nws thiaj li yuav txiav tau duab na. Ib yam li hais tias kuv yuav muab ib tug duab, muab tus duab twg ne yom thiaj li txiav tau zoo ne. Kuv yuav muab ib tug xws li tus no, lam muab ib tug duab, ntawm no yog ib tug nas ej, tus nas ej tau nrog kuv thaij movie nyob rau txoj tias tub ntsuag lub neej txoj kev hlub. Ntawm no ces peb yuav txiav tau na yom, ntawm no ces peb nias rau qhov no ces kuv xav peb cov kwv tij yeej txawj siv, muaj ib co yeej txawj siv thiab tab sis muaj ib co tsis tau txawj siv na yom. Ces qhov tias peb txawj siv lawm tab sis peb ho lwm tsis tau no yom, peb siv lub hauv CH Play lossis peb tias kwm heev Play xwb ces thaum peb nias txog no yom, ces peb nias ib teg ntxiv, ib teg rau qhov no, ib teg ntxiv no ces ib yam li hais tias nws tawm qhov saum no yom, ib pliag kuv mam qhia peb siv ntxiv. Nws muaj lub saum no ces peb ib nias mus no ces nws tsis lwm ib yam lub no yom, ces kuv no kuv tab tom siv tau na. Yog peb siv lub hauv kwm heev Play xwb no ces nws yuav raug peb yuav nyiaj no na. Ib yam tias kuv yuav muab coj los xov pov tseg mus na. Kuv yuav muab nws nkawm pov tseg na. Kuv nkawm pov tseg na, ces tsis muaj lawm, zaum no ces tsis muaj na. Ib yam li hais tias peb cov kwv tij nej mus txog lub macaron nyob rau hauv no ces nej txhob kaij lub no. Nej txhob kaij lub no ces nej txhob kaij lub no na, lub no ces nws tsis tau lawm. Peb yuav mus nrhiav ua ntej peb mus rau lub tsij ntxiam Chrome no, lub Chrome no yom. Ces peb nkag mus txog saum no ces peb sau na, peb sau hais tias APPVN, txwm ntawd no ces peb nias lub nrhiav na. Peb nias lub nrhiav ces nws yuav tshwm li no ne yom, nws yuav tshwm tias tais ne yom, nws tshwm qhov chaw tais li no tej APPVN no, nws tshwm no tej. Peb yuav mus tais na, kuv yuav nkag rau lub thawj thawj seb nws puas zoo li cas ne yom. Kuv nkag rau kab thawj thawj na, kuv nias txhaum yuam kev ces kuv nias mus rau hauv lawm. Peb nias rau lub ntawm no ces peb mus no nws muaj qhov chaw rub los na. Peb mus nram qab no seb puas muaj qhov chaw rub los. Yog tsis muaj no mas peb nkag rau lwm thaj na, kuv xav nws yeej muaj thiab. Ces qhov no ces peb yuav kaij daj deb me no, nws thooj npaum kaij daj na yom. Ok, ces txog no ces seb puas muaj qhov chaw ne, tsis muaj qhov chaw rub ces peb nias hauv qab na, peb nias rau qab kab no no, APP no. Peb nias rau ib qhov chaw ces nws yeej muaj qhov chaw tais los rub los ne, qhov no yeej muaj na, download APK no. Peb nias rau ne yom, ces nws yuav muaj qhov chaw rub nqis txuas ntxiv ces ntawm no download. Peb mus nrhiav lub no ntej ces peb nkag rau lub no peb thiaj tais tau los kaij tau los na. Xyoo no ces xws li teb da tais xuav, ces twb tais tau lub APPVN ntawd tab tom tais na. Ces ib yam li hais tias tải tau no ces peb yuav qhib peb yuav kaij tuaj. Ces lub app Winner no ces nej saib ne yom, nws yog lub ntawm no, app Winner. Kuv yuav rov qab tso los na. Nws yog, eb, cas tải ntawv suav thiab ne yom. Yog lub ntawm no, nws muaj tus duab zoo ib yam lub ntawm no, app Winner os, nej saib na. Ces peb kaij rau peb xov tooj zeeg, kuv twb kaij tau ces kuv yuav tsis kaij lawm. Ces ib yam nej saib hauv no twb muaj na, kuv twb muaj lawm yog lub no, peb kaij tau lub no los na. Lub no, nej saib lub no na, muaj txwm ntawv Nyab Laj tias app Winner yom. Ces zaum no peb yuav qhib tau na, nej saib app Winner no. Ces thaum peb qhib tau ntawd ces xws li peb yuav, nws rau qhov tias cho phép na yom, vui lòng cho phép app Winner chạy ngầm. Ces peb yuav nias rau lub cài đặt no. Ces peb yuav nias qhov tias cho phép na yom. Tất cả ứng dụng. Ok. Ces thaum peb qhib tau na yom, peb qhib tuaj nej saib na, lub kuv hais ntawd ces nws yog lub ntawm no. Kuv yuav ua cov no ploj mus tso ne yom. App Winner nws zoo xws lub ntawm no. Ces zaum no peb yuav mus nrhiav no, peb sau tias macaron. Macaron. No na, txiav duab zoo kawg. Ces nws yuav tawm lub macaron ntawd tuaj nyob rau saum no yom, saum no. Nej saib na, ces peb nias ncaj ncaj lossis peb nias kiag rau lub tải no yom, lub ntsuab ntsuab no. Tải no yom, tải no ces nws yuav tải los kiag na. Nws yuav tải los na, ces xws li qhov ntawm no ces yuav tải xuống los na. Yuav tải los tab sis cia nws tải kiag vim rau qhov tias lub ua ntej no ces kuv tải ces nws yog lub phiên bản qub lawm xwb, ces zaum no muaj lub tshiab no ces kuv yuav tải lub tshiab. Ces xws li lub Pixel Pro no thiab, lub no ces nej mus yuav, nej mus hauv uas kws hoob Play no ces nws kuj yuav nyiaj thiab xwb. Nej nkag rau no yom, nej nkag rau no Pixel Pro ces kuj yuav li 80 pes tsawg txhiab los tsis na. Pixel Pro. Lub hauv no na yom, lub Pixel Pro no mas yog tias nej mus tải hauv Google Play mas nws yuav raug yuav nyiaj, lub qhov chaw nyiaj 80 pes tsawg txhiab, 85 txhiab los tsis nyob no na. Ces nws yuav yuav nyiaj no tab sis peb tải tau lub app Winner ces peb nias rau kab tim no. Peb nias rau lub chia sẻ na yom, chia sẻ no. Ces peb yuav mus chia sẻ ncaj ncaj, peb nias rau lub app Winner no. Ces nws yuav tshwm rau saud ces peb yuav tải tau, ho tsis ntawd ces peb nkag ncaj qha rau saum no peb mam sau tias, nkag rau lub app Winner yom, peb mam sau hais tias Pixel Pro no. Ces peb mam rub los ces peb kaij tau peb thiaj siv tau na. Lub no kuj yog ib lub tias kho duab zoo tshaj plaws dhos tau duab txhua yam na yom. Tab sis yuav nyob rau ntawm yus txawj dhos, yus tsis txawj dhos no ces kuj tsis ok thiab. Mas zaum no kuj muaj 4G thiab mas lub internet no mas tsis muaj zog. Đăng ký ua sim xwb na yom. Ces kuv yuav tải tau, kuv yuav qhib kiag coj los siv na. Nej mus tải hauv uas kws hoob Play xwb ces nws tau lub uas txiav tsis tau duab na yom. Thaum peb ua tau duab peb lus no tab sis nws yuav nyiaj na yom. Ces nej maj mam mus tải lub uas app Winner na. Nco qab ntsoov tias mus nrhiav lub txwm ntawv zoo ib yam lub no, app Winner yom. Ces peb nrhiav saum Google peb tải tau los no ces peb qhib los yom, peb qhib los ces peb mam li nkag mus rau no, peb mam li mus nrhiav lub no rub los na. Tsis tas ntawd peb tseem nrhiav tau ntau lub tshaj qhov no thiab. Ntau lub tshaj uas nws Pro nws yuav nyiaj hauv kws hoob Play lossis peb tias CH Play, tab sis peb los siv rau ntawm no ces peb tsis tau, tsis raug yuav nyiaj na yom. Lub no ua li cas nws ho mag lỗi lawm thiab na yom. Lỗi thiab ces tej zaum raug tải dua xwb vim rau qhov tias nws raug lỗi lawm na yom. Kuv sim nias tải dua seb nws puas tải tau. Mas qhov no lỗi lawm na, lỗi ces kuv yuav xóa mus. Nws lỗi lawm ces kuv yuav xóa mus na yom. Kuv yuav xóa mus thiaj li rov qab uas tải los, tải los seb nws puas yuav tau na. Ok, xóa kiag na. Ces rov qab tom qhov tais lawm. Kuj tsis paub yog vim li cas thiab. Mas peb siab ntev tos na, siab ntev tos ib nyuag pliag no tej zaum yeej yuav tau lawm thiab. Ok, ces lub sij hawm tos ces kuv nkag rau Facebook. Nyob rau Facebook ces cov paub no ces kuj paub, cov tsis tau paub no los kuj tsis tau paub txog kuv tus Facebook thiab, Hmoob tus phab ej nrog Foob Hawj no. Ok, nyob rau lub sij hawm tam sim no ces tab tom tos na. Nyob rau Facebook mas zaum no muaj ntau tsav ntau yam uas lawv tso duab zoo duab phem txhua yam muaj na. Nyob rau lub ntawm no, lub no ces yog ib lub peb sau ib yam peb tes nkig tsu na, sau movie na. Ib yam qhov no kuv yuav qhib lub ntawd tuaj rau peb saib. Nws yog ib lub sau tau zoo kawg thiab yom, ib yam lub no hloov pauv dua tshiab no. Mas nws yog ib lub sau tau movie uas peb sau tau no ces seb puas tau, tsis tau na. Peb sau movie no ces peb sau ib yam qhov no nws muaj qhov chaw sau na yom. Qhov chaw sau ces peb sau no ces ib yam tus lub npe hu li cas na yom. Qhov no ces zaj no yog zaj uas hloov pauv dua tshiab daim ib na yom. Zaj no ces twb sau ntev dhau los lawm. Ces kuj ua peb ua ua no ces cov phaj ej na ej mus yuav poj niam thiab yuav txiv tag lawm ces peb ua tsis tau, peb ua tsis tiav thiab peb nyuam qhuav xyaum ua xwb peb tsis txawj ces peb muab tso pov tseg lawm. Yog muaj sij hawm ntxiv mus, muaj coob tug nyiam ua thiab muaj neeg los pab ua no ces peb yuav pib txoj nam no dua na. Nyob rau ib lub zos muaj ib tug tub hluas, lub npe hu ua Koob Hmoov xeem Yaj. Vim niam thiab txiv yug tau nws ib leeg thiab thiaj muab nws hu li ntawd kom nws nqa tau koob hmoov los rau tsev neeg kom tsuas muaj moo zoo mus kom tag ib sim neej. Muaj ib hnub Tooj Zeb uas yog Koob Hmoov txiv hais Koob Hmoov, ces nws muaj ib yam no, muaj Tooj Zeb no ces txog Tooj Zeb no ces yuav yog tus nws Koob Hmoov txiv na yom. Me tub, koj los ntawm no kuv muaj lus nrog koj tham. Ces Koob Hmoov thiaj teb tias, Txiv, koj muaj dab tsi yuav nrog kuv tham os no yom. Ntev ntev los tsis tshua pais cov ntawv no, saib me no pais tsis tshua tau thiab yom. Tooj Zeb thiaj tias, Me tub, tam sim no koj loj tiav txiv lawm, kuv xav tias koj yuav tau npaj koj lub neej lawm yav tom ntej thiab os me tub. Txiv, kuv nkag siab koj zoo. Ces kuv tsuas pais me rau peb mloog thaum lub sij hawm uas peb taim tsis tau xwb, peb taim tsis tau tiav xwb, yog tias peb taim tau no ces peb yuav qhib los na. Cas pheej los xwb ne yom. Mas yog no peb sawv daws ho yuav nkag rau lwm qhov. Ok, ces zaum no kuv twb taim tiav lawm na. Kuv rov qab taim ib zaug dua lawm ces zaum no tiav lawm, kuj yog taim ib yam li puag ta ntawd xwb tab sis ob zaug ntawd los lawm kuv muab lub no rov qab qhib los dua ces zaum no kuv taim tau lawm kuv yuav nias rau lub macaron no, kuv taim tiav na. Ces peb yuav nias kaij daj kiag. Thaum peb kaij tau ces peb yuav qhib tuaj na. Zaum no kuv yuav qhib tuaj. Peb npaj siab tos ib nyuag pliag no na. Ces zaum no tau lawm ces kuv mus tuaj na. Ces peb yuav tsum muaj internet zoo zoo yom, muaj mam muaj internet zoo ces thiaj li tau na. Ok, ces thaum peb qhib kiag tau li no ces peb nias kiag rau lub zauv koom no na, ces nws thiaj li muaj qhov chaw mus xaiv duab, peb cho phép na, saum toj. Ces zaum no peb yuav mus saib peb cov duab no. Peb nias mus rau cov duab uas nws tej tug nws pom tag nrho ces peb thiaj txiav tau zoo saib. Ib yam li tus no. Zaum no ces seb puas tau na, nws puas yuav raug poob nyiaj los tsis raug na. Thaum peb txiav tau no ces peb nias ib yam hauv no yom. Peb txiav tus duab tau no ces peb nias rau lub ntawm no, ces nws tawm dawb dawb no tuaj yom. Ces peb nias ib teg ntxiv rau lub nram kaum nram no na, nej saib hauv kaum no muaj ib lub zauv nias na. Nias kiag rau tas ces peb nias rau lub saum no seb nws puas tau na. Ok, tau lawm na, nws tau ib tug duab zoo nkauj li no lawm. Yog tias peb xav hloov na yom, nej saib nyob rau ntawm no ces nws twb muaj ib co qhov chaw hloov lawm no tej na yom. Peb hloov rau sab nraud na. Yog tias peb xav hloov lwm lub qhov chaw ces peb nias no. Peb nias no tas ces peb nias rau seb puas qhov no na. Ntawm no ces yog sau ntawv seb puas duab. Kuv yuav sim tso kiag ib tug seb nws puas yog no yom. Lossis yog tus ntawm no nws txiav xwb na, ntawm no ces nws txiav duab xwb. Peb nias rau qhov lub nej ntawm no. Yog kawg na, peb nias rau qhov saum toj saum no ces nws thiaj li tshwm tuaj. Peb nias rau qhov saum no na. Tas ces peb xav muab ib tug duab ntxiv kom nws txawv txawv no ces peb nias rau lub album no. Ces peb thiaj mus xaiv tus duab ib yam li peb thaij tau qhov twg tej ntawd na yom. Peb xav muab peb coj los rho rau lwm qhov chaw no ces peb thiaj rho tau na, nej saib. Lossis peb yuav muab nias rau lawv cov duab ntawm no, ces yuav rho tau hloov tau lwm rab thiab. Tsis tas ntawd thaum peb txiav tau no yom, peb liu tau no ces peb mus ua video no yom, peb rho video nyob rau lub KineMaster no ces nws yooj yim tshaj plaws na, nej saib. Ces peb mus ua video no ces nws tau, peb ua tau cov zoo saib na yom. Nej saib, kuv yuav mus ua ib me me teb thwm rau nej ntsia. Cov duab peb txiav tau ces peb mus ua video hauv no ces nws yuav yooj yim heev na yom. Ib yam cov no na. Ces ib yam xws nkaus qhov no na yom, peb yuav rub tus duab deb zog ntev zog tuaj. Peb rub ntev tuaj na. Ces zaum no peb yuav ua no ces peb xaiv rau qhov no ces peb mus ceg tus duab ntawd los yom. Ib yam nej kuj pom no thiab. Ces peb xaiv tus duab no ces peb ua tau video. Yog leej twg tsis tau paub dhau no ces kuv mam qhia, zaum no ces kuv tsuas lam ua xwb na. Lam ua me no rau peb sawv tau saib sawv tau pom ib nyuag muag xwb na. No yom. Ces qhov no ces kuv kuj tsis muaj suab nkauj thiab ces kuv lam tso ib qho lus no. Mas li no xwb na, kuv tsuas los qhia peb txog txij no qhov uas rho tau ua tau video zoo zoo saib. Tab sis qhov no peb ua ib qho luv luv rau nej sawv tau xyaum xwb. Leej twg tsis nkag siab no los ho nias comment sau ntawv rau qab kuv txoj video no kuv mam rov qab los qhia peb sawv daws mus xyaum rau na. Ua tsaug ntau.